أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه إلى حضرة نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم خصوصا له العارف بالله الشيخ حسن البصري ثم إلى العارف بالله الشيخ بن البغدادي ثم إلى العارف بالله الشيخ عبد القادر الجيلاني ثم إلى العارف بالله الشيخ ناصر بن محمد بن إبراهيم السمرقندي ثم إلى العارف بالله الشيخ أبي حامد محمد الغزالي ثم إلى العارف بالله سيد محمد بن عبد الكريم الخضر الحسن السمان المدني ثم إلى الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البيان ثم إلى العارف بالله الشيخ محمد شرواني عبد الباقي البنجري ثم إلى العارف بالله حسين بن عبد الغني ثم إلى العارف بالله الشيخ محمد كشف الأنوار بن محمد شرواني عبد وأصولهم وفروعهم أن الله يتبشرهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجات في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يمن بالشفاء واللطف والعافية والغنيمة والبركة وطول العمر لنا ولوالدنا ولمشايخنا ومعلمينا وأن الله ينور قلوبنا وقوالبنا مع التقوى والهدى والعفاف والمؤمن على دين الإسلام والمؤمن على دين الإسلام والمؤمن على دين الإسلام بلا محنة ولا امتهان بجاه سيدي ولد أنه وأن الله يطهر قلوبنا من النفاق والرياء والعجب والحسد والحقد ويحفظنا من شر الفتن ما ظهر منها وما بطن ونسأل الله ببركة هذا المجلس المبارك وعلى كل ما نوى صدقنا الصالح وإلى حضرة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خير البرية الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى صراطك المستقيم وعافنا واعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. Hadirin hadirat jamaah subuh rahimakumullah. Syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana dengan limpahan rahmat, taufik dan hidayah sehingga kita duduk bersama-sama di majlis yang mulia ini guna kita mempergunakan sisa-sisa umur yang masih diberi oleh Allah kepada kita. Salawat dan salam selalu tercurah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta kepada keluarga sahabat serta orang-orang yang setia mengikuti beliau hingga hari kiamat. Kemudian ciri yang ketujuh di antara orang-orang yang celaka itu dirsidin adalah ayyakuna mukhtalan fakhur. Cirinya orang yang celaka di dunia dan di akhirat itu beliaulah orang sombong.
Jadi amun kita tuh sombong tuh ada pada awak kita beliau. Itu sudah alamat kita itu jadi orang celaka dunia dan akhirat. Makanya jar orang kita ini memikirkan kalau hidupnya apa dan coba pikirkan beliau. Asalnya kita ini kan ada apa? Ya, sehat di balik Tuhan. Nah, coba kita mau sombong beliau. Ya kalau kita bisa Allah. Nah, ya kalau beliau pernah, kadang-kadang kita beliau pernah bisa alim beliau, bisa jangan Tuhan Allah juga kita. Ada keingatan lagi. Belum keingatan beliau itu ada tuan guru beliau nasihat, asalnya anu benar beliau, anu benar tuh kamu jaga anu tuh jam terbang itu tinggi banget. Nah, ya, karena merasa kayak itu, ya Tuhan mau merasa kayak itu, makanya kita nih hati-hati beliau. Betul beberapa tahun kemudian apa yang terjadi beliau? Al-Fatihah aja kan ingat lagi. Ayo ya. Punya kita rumah untuk makan ingat. Hah? Sudah? Sudah tak ada. Ayo umurnya di bawah umur. Hafal hadis Quran beliau pun maafnya. Jam terbang tinggi beliau pun maafnya. Rupanya terbawa perasaan kayak itu. Ya kalau beliau pun maafnya. Apa yang terjadi? Lawan bini jangan ingat. Nah, siapa itu? Nah, bila keluar pada rumah, kan ingat lagi beliau ke rumah. Nah, ayo beliau. Nah, satu mata itu hendak mengambil. Nah, ya kalau beliau punya. Jadi kita ini benar merasa terjadi kalau duit kita. Semua itu pemberian Allah. Nah, harta kita boleh jangan maulah kita sombong. Nah, ya kalau beliau harta bisa diambil Tuhan. Satu mata aja ada-adanya Tuhan mau akan beri kisah. Hari ini kita berharta, esok habis banyak terjadi. Maka itu beliau pernah. Itu baca di media sosial itu orang pernah beliau asalnya kaya raya, beliau pernah rumah bertingkat segala-galanya beliau ini. Mobil bersusun, beliau pernah. Wah ini beliau hidup sebatang kara. Nah, awal benar hidup watilkan ayat muda bilu abaidan nas. Jadi kita nih hati-hati beliau. Jadi kadang boleh kita sombong tuh nah. Jadi jangan kita disehat alhamdulillah aku diberi oleh Allah. Nah, mudahan harta ini menyelamatkan aku. Nah, ya kalau beliau caranya kayak apa? Mudahan kita kau berbagi lawan kurang. Nah, ya kalau beliau pernah apa dipikirkan? Nah, coba kita membahas harta nah ya kalau beliau inya beda beliau orang soleh maksudnya Nabi Sulaiman tuh sugih. Nah, Nabi Daud sugih beliau pernah lah anaknya nah Fir'aun sugih, Qarun sugih. Nah, dua-duanya berbeda. Tapi Sulaiman ketujuh kena memberi makan orang. Sini bedanya beliau pernah Qarun pamer aja orang. Nah, dua kalau berbeda nah, sama-sama sugih tapi duanya dikisahkan di Al-Quran. Qarun mati tragis, Nabi Sulaiman meninggal. Sudah masalah Allah menjamunya luar biasa. Siapa nampak ada sugi pada Sulaiman itu beliau pun maaf nah. Pun maaf beliau itu kadang pernah lagi orang sugi nah pun maaf lah. Lantainya tuh kayak permata tuh beliau pun maaf. Nabi Sulaiman beliau itu harus sugi ada data kayak itu beliau. Jangan sampai Siti Balkis itu berjajak di anaknya dikira banyak beliau sampai berangkat begitu lantainya tuh nah gemerlapnya nanti itu nah Nabi Sulaiman hada min fadli rabbi, ini adalah pemberian Tuhan. Kadang-kadang Nabi Sulaiman itu boleh sombong tuh kadang-kadang. Nah, padahal Tuhan pun maaf beliau itu nasi hendak kemana-mana tuh lewat awan aja saking canggihnya. Nah, siapa nak korban kayak melawan Sulaiman? Nah, awannya kalau disuruh awan turun bawakan aku jaka di Banjar, ya ampun Nabi Sulaiman ada awan turun bawakan aku ke Surabaya. Ada salam nukar tiket lagi. Nah, ayo kan lagi awan dia berjalan kemana? Nah, awan membawanya beliau pun jin mensuruhnya angkat gitu, dia angkat beliau Sulaiman. Ayo pun nah, itu pindahkan rumah si anu tuh kawal pindah jin membawanya beliau pun nah, ayo Nabi Sulaiman tuh harapnya beliau. Nabi Daud minta dua beliau pun nah, saking sugihnya apa semua binatang tunduk kalau sini semua beliau nah. Jadi kayak apa orang-orang soleh zaman dahulu. Tapi tawaduknya mereka kepada Allah luar biasa. Makanya mudah kita dikaruniai oleh Allah Subhanahu wa taala beliau sifat tawaduk diberi oleh Allah Subhanahu wa taala.
Hari itu ulun berjalan beliau di Surabaya. Nah, jadi lima itu makan ulun beliau. Pas tiga ulun anu Jepang rasa curiga Jepang kurang besar gitu. Sini makan biasa aja boleh. Di Surabaya makan mandat. Sekalinya beliau siapa orangnya? Masya Allah. Belum kata ngaran sidin boleh. Itu orang berpengaruh di Surabaya beliau. Tahu lah mesti kan memikirkan di sini. Itu pakunya Jawa Timur. Ya Allah. Nah, ayo diangkat. Tak aja sederhana benar. Orang beliau pengaruhnya. Kadang berpengawalan kadang duduk kayak orang biasa-biasa aja. Nah, dapat berubah ada betul ya. Itu pakunya Jawa Timur. Nah, ini kan Jawa Barat ada pakunya. Ya kalau beliau Jawa Timur ada. Nah, turun dihigatkan itu jasiden terus tahu Jawa Timur tak ada. Turun beliau ada tahu. Nah, sederhana benar orangnya. Kalau apa? Kalau kita ini di Banjar kan kalau sudah jadi kiai, pengawalan hebat beliau emang berlima banyak. Kalau beliau penuh, sidin sederhana benar duduk kayak orang ini kayak orang sekalinya apa berbangga beliau. Itu paku Jawa Timur saya. Masa Allah belum tak hancur usaha saya sidin beliau pernah bersalaman meminta doa Allah sidin. Diberi Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya nih, ringin beliau tuh orang-orang hebat-hebat tuh banyak bersembunyi beliau. Nah, pun maaf anunya. Haji Ja'far Saikhan tuh nah di Pasuruan beliau pernah saking tawaduknya orang tuh penyakitnya nah penyakitnya. Maulah jauh tuan guru penyakitan maka itu ya. Ya orang ini berpenyakit tuan guru Haji Ja'far Saikhan tuh beliau pernah jadi mandang Haji Ja'far di sini. Kenan taman untuk sini. Anu tetamu lawan orang tuh ya. Lima tetamu sini, nah di sini kan. Anu kan tertanda anu kalau di sini. Maulah tuan guru penyakitan di sini. Ya Allah beliau semua tuan guru bisa juga penyakitan di sini. Nah, aku ditimpakan Tuhan maka ini. Nah, di hadapan orang itu beliau jape sini anu nih. Koreng sini di muka ya. Seret bersih juga sih. Nah di sini. Kujulung madikan kan di sini. Kujulung madikan aja sini. Nah, itu beliau pernah tuh. Nah kita baca guru bakar itu nah. Sore itu nah. Tuh kan ya sini beliau. Allahumma ya daiman. Tuh kan ya sini beliau. Sore itu membaca guru bakar itu nah. Tuh saja. Bila orang membaca di Kusma timahnya pun mati nah. Udah kalau baca guru bakar neng sore itu nah. Nang ujungnya Allahumma ya daiman fadli ala bariyah. Ya basitul yadaini bil atiyah. Ya sahibal mawahib saniyah. Salli wa sallim ala khairil bariyah. Waghfir lana ya dzal-'ula fi hadhihi al-'ashiyah. Itu karya sidin dari ampun maaf. Nah, ayo baik orang kada tahu orang besar dari ampun maaf di Subhanahu wa Ta'ala. Makanya nah, orang-orang soleh di Jawa itu boleh saking anunya tuh indah kelihatan orang. Ya kalau beliau nang tahu tuh beliau ulama-ulama besar lainnya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ulun ngimil pernah di Mekah beliau tetap saya Ismail Yaman. Nah, lalu saya Ismail Yaman beliau pernah anunya ulun pas sudah datang di Masjidil Haram beliau nanya melihat waduh kurang mau urung kadang duduk di pinggir-pinggir aja sekalian tuh waduh hafalnya berapa karya kitab beliau ya mengarang kitab itu bila bisukan dari itu mengajar kita 25 biji beliau pernah anunya nah ulun mau ambil sanad ilmu fikih lawan beliau kalau pernah anunya sidin kelihatan kadang biasa aja beliau biasa aja nah ya kalau beliau tapi ilmunya di Rasulullah Subhanahu wa Ta'ala diambil oleh beberapa ulama berapa banyak orang-orang Indonesia di belajar dan dia banyak mengalimkan di Rasulullah Subhanahu wa Ta'ala tapi orangnya Allah sederhana benar beliau kadang kelihatan orang alim mengkono beliau kadangnya mengamalkan tawaduknya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala makanya orang-orang soleh itu jangan bakar karamat nah ya kalau beliau bah mati bakar karamat saya yasin padang bah mati nah anu apa sidin anu saya yasin padang itu beliau anu panduan sidin terbang nah ini kan sudah tamu lagi belum zaman sidin itu ya terakhir tuh panduan terbang bayangkan menuju kubur sebenarnya pun maaf aku orang ya kalau beliau tenang lah bayangkan karamatnya tapi orang waktu hidup nah sidin ada kelihatan orang biasa aja sidin orang mengambil sanad hadis semua musbid dunia beliau berkata gampangan nah itu saya yasin padang Masya Allah diberi Allah Subhanahu wa Ta'ala
Ini kalau malu syukur di sini aja nih, malu syukur. Nanti hadapi itu nama syukur. Adalah kata orang besar. Adalah kata orang besar. Nanti sejaman namanya malu syukur. Kalau beliau pun datang nanti. Ya karena ada guru sekolah pada hanya tahu itu orang. Duduk sini. Tanya ke pasar, kenjut sini. Kata tahu lama benar. Nang tahu lama benar siapa beliau? Guru sekumpul, medahkan sesama menjalir, medahkan dia Allah itu nama besar. Beliau pernah kita itu dokter tahu sini. Jalan biasa. Karena sini bau baku, sini karena kebenio, sini jalan mana orang itu macam sini kenapa dia tak berapa telat jalannya. Sederhana benar, beliau pernah. Ya kalau ini masih itu beliau, waduh, orang ya kalau beliau pernah, belum mana tahu lah. Jalan mana jalan. Nah, mana tahu dia belum ada kesini lah. Sekalinya Masya Allah diberi Allah Subhanahu Wa Taala ulama-ulama besar di mata ulama mengakui kebesaran sini diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Makanya sifat-sifat orang hebat itu banyak tawadu, kadang mau sombong. Nah, diberi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Lalu ada cerita sedikit beliau di Saudi Arabia beliau ada namanya Ahmad kalau tidak salah, orang paling kaya. Limbah itu sini anu sesehat beliau anu bandar orang merasa sugi kan percakapan kayak orang anu aja kayak orang gede-gede kayak bahasa katanya. Akhirnya Tuhan ambil beliau kesehatan. Mulai awak kurus. Lalu berobat beliau ke rumah sakit yang ada di Arab Saudi. Apa ternyata beliau sidin ini mengidap kalau orang Saudi mengatakan ada makronis. Nah, limbah itu tuntung beliau diobati kada mau. Siapa di sini lagi nang kalau mau obati aku di sini. Menangis nang kayak ini rasa kali. Aku nang selama ini merasa sehat, mau ini aku minta ampun aku lawan Tuhan di sini. Nah, akhirnya beliau si Ahmad orang Saudi ini yang paling suci beliau tuanya. Jadi jadi dokter ikan aku sarankan berobat ke Guangzhou di Cina beliau. Jadi mandame di Amerika mah ada. Di Jerman mah ada dua. Di Jepang mah ada dua. Ini adanya di Guangzhou. Jadi kan berobat ke sana. Limbah berobat beliau apa yang terjadi? Pulang ke Guangzhou. Setelah diperiksa oleh dokter di Guangzhou, jadi Guangzhou penyakit ikan ini ada di liver ikan itu sesuatu yang amat berat. Dan ini harus dioperasi. Jadi si Ahmad ini kalau ada operasi ada kawal. Kalau operasi mah kayak apa berhasil? Ujar dokter, piti-piti. Nah, bingung juga beliau piti-piti kayak 50. Dia operasi 50 juga kesembuhannya. Kadang dia operasi membawa kematian. 2 hari aja kan kembali waktu. Ujian dokter Guangzhou. Lalu jadinya boleh aku kulitnya. Aku akan kulit dulu ke Arab Saudi. Aku dihantar pamitan. Kadang-kadang minta maaf kawan-kawan. Ya kalau beliau tahan dalam kawanan, bertemu mama, bertemu ini, apa ya kalau beliau bermaaf. Jadi bertemu anak bermaafan ini barang aku lah ya kalau. Jadi apa yang terjadi beliau limbah itu yang terjadi limbah itu adanya. Jadi dokter. Aku kada berani ikan lawan ikan. Mungkin ikan sepulang ini, kalau engkau tidak ada operasi, aku kada menjamin umur ikan. Kalau dalam medis kami, bisa engkau habis umur. Akhirnya beliau menangis. Si Ahmad ini menangis beliau, menangis. Ya kalau beliau nang tadi sehat, duit banyak, apa-apa lawan Tuhan. Ya kalau beliau lawan orang sombong, beliau maaf. Nah, kita kalau begini,
Sekarang tidak ada Tuhan. Nah, akhirnya beliau lah untuk murid ke Saudi menamai kekawalan kawal aku ini mungkin kada lawas lagi umurku, nah sudah aku minta maaf semua kena melangi lawan keluarga beliau, aku minta maaf lah keluarga dan aku semua. Akhirnya beliau sampai 2 hari, besok aku akan pulang kalau operasi ya beliau nangis pulang semua. Tiba-tiba apa yang terjadi beliau limbahnya minta ampun lawan Tuhan banyak bawa apa pas ada melihat orang dihiga berdua daging beliau ada berminyak. Nah, minta nama ya orang udah daging itu boleh dibuang sampahnya. Minta namanya. Lalu dia melihat begitu ya Allah beliau aku minta selalu bina kada mau makan daging apa sebab dia mulai begitu astagfirullah. Lalu akhirnya beliau limbah tuntung itu didekatinya wanita nang miskin yang itu lah. Nah, limbah didekatinya wanita miskin itu apa yang terjadi berarti? Limbah itu dari si ibu berikan daging ini berapa kilo dia mau ya Allah aku akan belikan. Jadi dia lebih jangan Pak, jangan urun anak tak usah sama saya memberikan ini semua aku atas tebusan kesalahan saya dahulu kan mau menyombongkan makan dagingnya bersentai kita maaf Tuhan. Jadi hari ini ibu saya berikan daging ya Allah berapa kilo ya Allah. Akhirnya beliau setelah itu yang terjadi beliau pas beliau 2 hari sudah bulik ke Guangzhou, ternyata beliau penyakit yang diidapnya tadi livernya apa semua mulai membaik. Nah, ya kalau beliau setelah itu mulai membaik jadi dokter ikan ada minum apa di sana, obat apa? Waktu bulik ke Arab Saudi, ya ada apa kejadian semua. Cuma ulun minta maaf pada lawan keluarga, memberi ada sedekah lawan orang atas kesalahan ulun di waktu dahulu. Ya Allah beliau maaf. Akhirnya beliau dokter tersebut tercengang, diperiksa kembali dengan alat yang paling canggih. Ternyata penyakitnya sudah mulai meredup. Awaknya mulai sehat. Disitulah ia menangis kebesaran Allah. Ya Allah, ulun minta ampun ya Allah atas kesombongan ulun selama ini. Beliau lakukan. Akhirnya beliau panjang umur diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada jadi operasinya, makanya dengan itu cepat sih berbalik. Ya kalau beliaunya selama umur masih ada diberi oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi hidup kita ini ampun maaf beliau mudah kita pernah kadang ini ya kalau beliau ampun maaf anunya. Jadi oleh karenanya hilangkan rasa sombong itu. Bila sudah kita merasa hilang sombong itu beliau itu pertanda kita jadi orang baik dan jadi orang yang beruntung dunia akhirat. Bila kita masih tetap dalam kesombongan, itu alamat sudah kita pacangan, alamat celaka dunia dan akhirat. Mudahan kita dapat rahmat dari Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang ke 8 waktunya habis. Ini habis waktu. Yang ke-8 lah kita sambung lah itu aja yang terakhir kalau beliau. Jadi oleh karena sebagai penutup beliau pengajian ini, mudahan dengan berkatlah kita pengajian ini kita bawa sifat tawadu. Bila kita tawadu itu berpahala, bermaaflah kita ini berpahala. Contoh kita di rumah kita tawadu lawan anak ini dia kita ampun aku lah, kita maaf aku juga selama ini salah kita merasa ada apa-apa. Nah, bagus kita berhutang. Ya Allah banyak di hadapan orang banyak kita di hadapan kita lah orang yang paling hina perasaan kita. Jadi kita beri di mata Allah berpahala kita. Jadi diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala keilmuan kita, akhlak kita berampun dan ampun bila orang itu tawadu boleh nyatakan mati nih kan. Rata-rata husnul khatimah. Rata-rata husnul khatimah. Bila kita mati dalam kesombongan, bermaaf beliaulah bila kita ini dalam taubat kita dalam mati dalam kesombongan, hati-hati kita mencium bau surga ada diciumkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya tinggal kita ada perasaan lagi ya kalau beliau mudahan Allah beri sifat tawadu. Jangan sampai sombong. Diberi harta Allah memberi, diberi kesehatan Allah memberi, diberi ilmu Allah memberi. Kita kalau berjalan Allah memberi. Siapa lagi yang kepada Tuhan beliau bermakna. Ya Allah beliau bermakna rezeki bagus Allah yang mengaruhi kita.
sehat diberi Allah melalui kita. Ya Allah biarkan bila kita bermusibah, karena Allah. Ya Allah beliau, mudahan kita sabar diberi oleh Allah. Hidup kita dan dapat semua yang Allah beliau bermakna. Kalau orang tu wujud lawan Tuhan, insya Allah yang Allah beri semua. Tidak ada perasaan sombong lagi kita. Semua itu adalah pemberian Allah Subhanahu Wa Taala. Amun merasakan itu beliau cinta kita Allah, itu pahalanya lebih baik daripada kita lupa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Cukup pemikiran kita beliau. Semoga Allah merahmati hidup kita. Mudah-mudahan kita diberi Allah Subhanahu Wa Taala sehat walafiat dan kita panjang umur dalam takwa beliau. Dan kita panjang umur dalam takwa. Mudah-mudahan kita panjang umur dalam takwa dan mudah-mudahan kita mati dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan Allah akhiri umur kita dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan Allah akhiri umur kita dalam keadaan husnul khatimah. Subhanallah wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa 'allimna ma yanfa'una wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma ya arhamar rahimin. Allahumma barik lana fi Ramadan. Allahumma barik lana fi Ramadan. Allahumma barik lana fi Ramadan. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Allahumma innaka 'afuwwun karim tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna ya karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Salat isya.